votre chef de bord, au nom de toute l'équipe TGV Lyria, je vous souhaite la bienvenue dans notre train à destination de Paris-Gare de Lyon. Pour votre confort, un bar situé au milieu du train est ouvert. Je viens d'informer les clients de première classe à destination de Paris qu'une restauration froide leur sera servie à la place. Pour faciliter le service à bord, veuillez vérifier que vous occupez le numéro de place indiqué sur votre billet. Pour la tranquillité de tous, je vous invite à passer vos appels téléphoniques depuis les plateformes. Lors de tous vos déplacements à bord, je vous remercie de vos clients de vos billets et cartes de réduction. J'ai vu l'agrément de l'Alliance Rail qui vous souhaite un agréable voyage. Good afternoon, ladies and gentlemen. I am Philippe Chambertin, your train manager. On behalf of TGV Area, members of TGV Alliance, I would like to welcome you on board this high train to Paris. The parking train ticket is the window for train is now open. I'm pleased to inform you that all first class passengers to Paris will get the comforting seat. In order to facilitate on-board service, please make sure you are sitting in the correct seat. Please use your mobile phone with consideration to your fellow passengers and make your call from the vestibules. Have your tickets and discount cards at all times with you, and if you need any assistance, so please be ready to help you. I wish you a very pleasant journey on board TGV Area.